Ilulissani Nuummilu mittarferujussuaqalernissaa Qaqortumilu aamma nutaamik mittarfittaarnissaq piviusunngortinneqassappata nunanit allaneersunut sulisussarsiortoqarnissaa Naalakkersuisunit naatsorsuutigineqarpoq. Tamannalu SIK-p siulittaasuanit pissusissamisoorsorinneqarani akerlerineqarpoq. Pissusissamisoorsinnaanngilaq maani nunatsinni sumiiffinni suliffissaaleqiffioqisunik imaat avataaninngaanniit kiarmiaat tikisitsilluni mittarfiliortitsinissaq. Kujataamiut Aarhusimut erinarsoriartussat pillugit aamma nutaarsiassiumaarpugut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nunatsinni mittarfiliortiternissat oqallisaalluinnarput. Mittarfiliornissallu piviusunngortinneqassappata nunanit allaneersunit sulisoqarnissaq Naalakkersuisunit naatsorsuutigineqarpoq. Nalunngineqartutut Ilulissani Nuummilu mittarfiit tallineqarnissaat pilersaarutaavoq. Aammalu Qaqortumi mittarfimmik nutaamik sanasoqarnissaa pilersaarutigineqarluni. Taassuma saniatigut Nuummi illoqarfik aamma ineriartortinniarneqarluni. Sulissutigineqartut taakku sisamaasut ataatsikkut sanaartorfiulissappata sanasussaaleqisoqartussaasammat Naalakkersuisut tamanna pinaveersaartinniarlugu nunanit allaneersunik sulisussarsiortoqarnissaa naatsorsuutigaat. Suliffissaaleqisorpassuaqarmallu Naalakkersuisut nunanit allaneersunit mittarfiliortiternissamik naatsorsuuteqarnerat SIK-mit isornartorsiorneqarpoq. Taakku mittarfiliortitsinermi nunaqavissuni sulisoqarnissaa kaammattuutigaat. Misilittakkalli takutippaat sanaartortitsinerit annertuut ataatsikkut ingerlanneqaleraangata sulisitsisut sulisussaaleqilersartut. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfissami matoqqasortalimmi uani sanaartorneq 2015-imi aallartimmat sanaartornerit allat annertuut soorlu Nuummi umiarsualiviliorneq, Pinngortitaleriffiup ilassutissaa, inissialiorneq, kollegialiornerlu ataatsikkut sanaartorneqalerput. Tamannalumi sulisitsisut sulisussaaleqisoqarnerannik kinguneqarpoq. Og så skulle der lige pludselig bruges rigtig, rigtig mange betonfolk. Betongilerisinnaasorpassuit atorfissaqartinneqaleriasaarput, pissarsiarisinnaasimanngilaggulli. Parnaarussivissaq aasaru piareerneqartussaagaluartoq sulisussaaleqineq pissutaalluni sanaartornerup ukiup affaanik kinguaattoorneranik kinguneqarpoq. Sanaartornerillu allat annertuut Naalakkersuisut aamma maanna pilersaarutigaat. Ilulissani Nuummilu mittarferujussuaqalernissaa, Qaqortumi aamma nutaamik mittarfittaarnissaq, taakkulu saniatigut Nuummi illoqarfiup ineriartortinnissaa annertuumik sanaartorfiusussaapput. Mittarfiliornerillu ataatsikkut ingerlanneqassappata sulisussaaleqineq pissutaalluni kinguaattoortoqassanngippat Naalakkersuisut nunanit allaneersunit mittarfiliortitsinissartik naatsorsuutigilereerpaat. Taamaaliornialikkersaarnerli sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata isornartorsiorpaa. Pissusissamisoorsinnaanngilaq maani nunatsinni sumiiffinni suliffissaaleqiffioqisunik imaat avataaninngaanniit kiarmiaat tikisitsilluni mittarfiliortitsinissaq. Sulisitsisullu sulisussaaleqisarnerat massakkut ajornartorsiutaareerpoq. Sulisussaqannginnerullu kinguneranik Permagreenimi pisortap nunanit allaneersunik sulisussarsiortariaqarsimavoq. Tamannali ajornaatsuinnaasimanngilaq. Og så skulle jeg til at søge arbejdskraft ude. Nunanit allaneersunit sulisussarsiortariaqarsimavagut, suliarli pisariummat qaammatinik sisamanik kinguaattoortariaqarsimalluta. Pilersaarusiornermut tamanna ajalusoortitsivoq Permagreenillu sanaartornera sivitsortariaqarsimalluni. Mittarfiillu sananeqarniartut ataatsikkut suliarineqartariaqanngitsut SIK-p siulittaasua isumaqarpoq. Aammalu taakkua sanaartugassat kittaarlugit ingerlanneqarsinnaapput sapinngisamik maani suliffissaqartitsiniarneq taamaasilluni aamma anguneqassammat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede tamanna pillugu pulaartorusussimagaluarparput, pisinnaasimanngilarli. Danmarkimi meeqqat pillugit siunnersuisoqatigiit Børnerådet nalunaarusiaani kalaallit Danmarkimiittut meerartaasa kalaaliunertik pillugu nakkarsarneqartarnerat atuarneqarsinnaavoq. Nalunaarusiarlu siunissami suliarinissamut iluaqutaasinnaasoq Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Nalunaarusiami meeqqat ilaasa Danmarkimi qanoq pineqartarnertik pillugu oqaluttuaat nuannerpallaanngitsunik ilaqarput. Atera pillugu qinngasaarneqartarpunga, aamma aalakoorneqartarpaannga. Kisianni soorunami meeraagama aalakoorneq ajorpunga. Kalaallit Nunaanneersuunera pissutigalugu taama oqartarput. Oqaluttuallu ilaat siunissami sulinissanut tikkuussisinnaasut Folketingimi ilaasortaq isumaqarpoq. For de grønlændere i Danmark, som har det svært. Kalaallit Danmarkimi najugallit ajornartorsiuteqartut eqqarsaatigigaanni isumaqarpunga meeqqat oqaluttuarnerisa ersarissumik takutikkaatigut siunissami sunik unammilligassaqarnersugut. Aaja Chemnitz Larsenip erseqqissaatigaa kalaallit meerartaat Danmarkimi najugallit ingerlalluartorpassuummata. Taamaattumillu ingerlalluartut amerlanerulersinniarlugit periarfissaannik amerlanerulersitsinissaq pingaartinneqarpoq. Men jeg synes bare, det er vigtigt at understrege, at Kalaallit Danmarkimiittut kalaallillu meerartaat ajunnginnerusumik atugaqalernissaat anguniarlugu periarfissaannik tunniussisinnaanerput pingaaruteqartoq erseqqissartariaqarpara. Iliuuserineqartut ilagaat aningaasat 36 millioner koruunit immikkoortinneqarsimasut, taakkulu kalaallit Danmarkimi najugallit pillugit inunnik isumaginninnermut tunngasut nukittorsarneqarnissaannut atorneqassallutik. De penge er jo først i gang med at komme ud. Aningaasat kommuninut maanna tunniussuunneqalerput, kommuninullu amerlanernut agguaanneqarmata nuannaarutigeqaara. Aningaasat Danmarkimi illoqarfiit anginerni tallimaannarni atorneqannginnissaat sulissutiginikuuarput. Kalaallimmi Danmarkimi tamani siaruarsimapput. Folketingimut ilaasortaq Aleqa Hammond nalunaarusiaq pillugu oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Inuit 41 ukioq manna sakialluummik, tassa tuberkulosemik eqqugaasut, aviisi atuagalliutit allappoq. Nunatta nakorsaaneqarfia naapertorlugu pingaartumik Kujataani sakialluutillit amerlanerupput. Sakialluut pinaveersaartinniarlugu sakialluuteqarsinnaasunik paasiniaanermi peqqinnissaqarfiup suliniuteqarnissaa WHO-mit inassutigineqarpoq. Taamaaliorniarlutillu nunatta nakorsaaneqarfiata oqaatigaa. Peqqinnissaqarfiup atornerluisut inissiisarfinniittut taavalu aamma meeqqat inuusuttullu ukkatariniaraat nunatta nakorsaaneqarfiata oqaatigaa. Nunatsinni sakialluuteqartut 61-it siorna nalunaarsorneqarput, taakkunanngalu ataatsip nappaat toqqutigisimagaa atuagalliutit allappoq. Inuunerit ukiunik tallimanik sivitsorusukkukku maanna tusarnaalaartariaqassaatit. Ilisimatuussutsikkut misissuinermi Østerbro undersøgelsimik taasami ukioq 1976-imili arnat angutillu 12.000-it timigissariaasaat malittarineqarsimapput. Misissuinermilu tassani paasineqarpoq sapaatip akunneranut akunnerit sisamat timigissartaruit inuunerit ukiunik tallimanik sivitsorsinnaagit. Misissuinermi nakorsat ilisimatusartullu ukiuni 33 kingullerni misissorsimavaat ullut tamaasa issiaannartarutta, akuttunngitsumik timersortarutta imaluunniit timersortorujussuugutta uagutsinnut tamanna qanoq sunniuteqartarnersoq. Uummatip nakorsaa Peter Schnoor misissuinermut akisussaasuusoq oqaluttuarpoq timersoriaaserput qanoq ittuunersoq pingaaruteqartoq. Inuit aalarpiarneq ajortut tunngaviliukkaanni ukiuni ima amerlatigisuni inuussasut oqarsinnaavugut. Taava timerput aalatillattaalerutsigu inuunerput ukiunik arlalinnik sivitsorsinnaavoq. Taavali sapaatip akunneranut akunnerni sisamani timersortalerutta issiaannartunut naleqqiulluta ukiunik 5,6-inik inuunerput sivisunerussaaq. Sissuertariaqarporli. Naak timersorneq peqqinnaraluartoq timi aamma qasuersaartussaavoq. Taamaanngippat timersorneq akerlianik sunniuteqassaaq ingammik sakkortuumik timersortaraanni. Tele-Postip immap naqqatigut kaapillersuinerani Nuummiut, Kapisilimmiut aamma Qeqertarsuatsiaarmiut nalunaaquttap akunnerani ataatsimi qarasaasiatitigut attaveeruttussat. Taamaakkaluartorli TV-qarfiup radioqarfiullu Nanoq Mediap qarasaasiatigut sullitaat septembarip 14-ianniit 22-ta tungaanut, tassa ulluneq arfineq-pingasuni qarasaasiatigut attaveqassanngillat. Taama sivissutigisumik sullinneqartut qarasaasiatigut attaveqartussaannginneri TV-qarfiup radioqarfiullu pisortaanit kipiluttunartutut oqaatigineqarpoq. Aamma oqarluni taama sivissutigisumik qarasaasiatigut attaveqartoqannginnissaani Nanoq Mediamut ilaasortat NanoqNetimullu atuisut ikinneruleriaannaasut. Tele-Postip KNR-imut nassuiaateqarnerminni oqaatigaat immap naqqatigut kaapililersuinerminni qarasaasiatigut attaviit allanngortinneqartariaqassasut. Taamaaliornermilu Islandimut attaveqaat matuneqarallarpat attaveqaatit immap naqqatigut Canadamut aqqutit atulersinneqarallarnissaat pisariaqalertussaassasoq. Tamannalu isornartorsiorneqarpoq. Soorunami erloqinaqaaq uagutsinnut, ila tuniniagarput taama matuneqassammat. Aamma sullitatta, internet maannakkut ulluinnarsiutigeqatilernikuugatsigu sullitatsinnut kipiluttunartorujussuussaaq. Aamma paasinassaaq ila arlaannik ujaasilissappata uagut tuniniakkatta saniatigut. Annilaangassutigaarput annaasaqassutigisinnaallugu atuisutsinni. NanoqNetimik atuisut qarasaasiatigut oktoberip 12-ianniit 20-ata tungaanut aamma attaveeruteqqassasut Tele-Postimit nalunaarutigineqarportaaq. Bakteria penicillinimut akiuussinnaasoq MRSA-mik taaguuteqartinneqartoq nunarsuarmi tamani inuit sanngiillisimasunut toqqutaasartoq nunatsinni aamma ukiuni kingullerni takussaagaluttuinnarpoq. Siullermilli MRSA qanoq ajornartorsiutaatiginera takoqqaalaariartigu. Danmarkimi MRSA-mit tunillanneqarnermi kingorna ullut 30 qaangiunneranni toqusut 2010-miit 2016 ilanngullugit inuit katillugit 46-upput. Ukioq manna MRSA-mit toqquteqartut juunip qaammataa tikinnerani tallimaapput. Nunatsinni aamma bakteria MRSA nassaarineqartarnera akulikippoq. Der er faktisk noget, du er MRSA i den her. Una Dronning Ingridip napparsimavissuani laboratoriami misissorneqartoq bakteriamik MRSA-mik nassaarfigineqarpoq. Ukiunilu kingullerni nunatsinni bakterianik taamaattunik nassaartoqartarnera akulikilliartorpoq. Vi har haft to tilfælde med MRSA. Dronning Ingridip napparsimavissuani qaammatip kingulliup ingerlanerani inuit marluk MRSA-mik tunillatsissimasut siumorpagut. Tunillatsissimasut Kalaallit Nunaanni akulikitsumik nalaattarpagut. Nunatsinni inuit 28 2000-imiit maannamut MRSA-mik tunillatsissimasut siumorneqarput. De kommer en gang imellem, så kommer der Ilaatigut siumorneqartarpoq annikitsumillu Kalaallit Nunaanni sumiiffiit ilaanni tuniluussinnaasarluni. Inuit marluugaangata ataaseq qinngamigut ameraasamigullu MRSA-mik, tassa stafylokokkiusumik penicillinamilli akiorneqarsinnaasumik peqartarput. Bakterialli penicillinap sunniutaanut akiuussinnaasut annertusiartorput. Men når vi snakker MRSA, så er det jo som normalt MRSA inuup amianiittarpoq. Peqqissunut naviananngilaq, immaqa aniortoqarsinnaavoq ajualerluniluunniit. Imaassinnaavoq napparsimanerput maluginngitsuuikkipput. Inuillu perulullutik napparsimasut nappaammut akiuussutissaqarpianngitsut, taakkuupput kingunerlutsitsisinnaasut illersorusutagullu. Nunatsinni meeqqanut nualluttunut penicillinamik tunisinissaq killilersimaarneqarnera MRSA-mik bakterianut akiuusinnaalluarnerunissamut iluaqutaasoq peqqissaassuunerup nassuiaatigaa. Blandt andet fordi vi har altid haft en meget restriktiv Sukannersumik penicillinap qaqugukkut tunniunneqartarnissaanut politikkeqartuaannarnikuuvugut. Qitornarisamut imminermulluunniit napparsimanermi nakorsamut penicillinamik piniaannartoqarsinnaaneq ajorpoq. Akiuussutissaq eqqortumik atorneqarneratigut MRSA-mik tunillatsissimasut akiuussutissaq iluaqutigissavaat. Og det er jo en af grundene til, at vi kan holde, Taamaaliornikkut bakteriat penicillinamut akiuussinnaasut pakkersimaarpagut. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Kiattup anorersuarujussuaq igama aseruatitererujussuareersorlu inuit katillugit 60-it toqupput. Taakkunannga 17-it USA-mi ajunaartut Ritzau allappoq. Anorersuarujussuup Floridami Keysimi illut sisamaqarterutaat suujunnaarsippai, sumiiffimmilu tassani illut 65 procentii aseruatiterlugit. I stayed in the bathroom, me and my girlfriend Donna, we stayed in the bathroom in the hallway. Kammalaatiga Donnalu uffarfimmi ullut marluk toqqoqqavugut. Aniguissanerluta nalugatsigu misigisarsussaanngilaq. Floridami inuit 12 ajunaarput, sulili amerlanerusinnaasut Floridami upalungaarsimasuutitat oqaaseqartartuat Alberta Moscosup oqaatigaa. When Katrina hit Louisiana and stuff like that. Taamani anorersuarujussuaq Katrina Louisianamut anngummat inuit aqqusaagaat eqqaallugit misiginneqataanaqaaq. Namminerli angerlarsimaffigisap eqqugaanerani misigisaq allarujussuuvoq. Uaguinnaanngilarli. Kikkummi tamarmik eqqugaapput. Princess Diana ukiut 20-t matuma siorna toquvoq. Nuannarineqarluarneralu aningaasarsiorfiginiarneqalerpoq. Princess Diana pigisarisimasai imaluunniit ajunngitsuliorluni tunniussimasai 79-it Bostonimi akitsorterussisarfimmi RR Auctionimi tuniniarneqarniarput. Ilaatigut assit allagarisimasai, pinnersaatigisimasai allaallu katinnerani kaagip sassaalliutigineqartup ilamernga. What makes these items really special is they came right from Diana. Ukua tuniniarneqartut immikkuullarilluinnaqatigisaat Dianaminngaanneersuummata ajunngitsuliorluni tunniussarisimavai, soorlu ujameq pooqattarisimasaa aammali kammalaataasa tuniniarsimasaat tuniniassavagut. A beautiful auction. Erinarsoqatigiit uku Qaqortumeersut Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivi Narsami erinarsoqatigiit nangaasut ilagalugit Atlantiku ikaarlugu Aarhusimut erinarsorialersut ullumikkut ilanngutassiani naggasiutigissavagut. Taakkumi ukioq manna Europami kulturikkut illoqarfik nittarsaasiffiusoq Aarhus Kulturitta ilaanik nittarsaassiffigissavaat. Ia. Erinarsoriaqataasoq qilanaarpoq. Ilaana qilanaarnaqaaq inuup allanngorlugu inuit samminissaa Danmarkimi taamatut. Misileqqillugu nuannarunaqaaq. Ukioq manna Aarhus Europami kulturikkut illoqarfiusoq erinarsoqatigiit erinarsorfigeqattaassavaat. Tassa Aarhusimi ukioq manna kulturby ingerlanneqarpoq. Taamaasilluni aamma kulturikkut assigiinngitsunik pisussarpassuit ingerlanneqartussaassapput. Qaqortoq aamma Aarhus illoqarfittut ikinngutigimata aamma allanik angalasoqareersimavoq. Saqqaarsikkut aasaq manna pereerput, taava maannakkut uagut maanngaanniit Qaqortuminngaanniit aallalerpugut. Erinarsoqatigiit nangaasut Narsaminngaanniit aamma naapissavagut. Aarhusimiiginnarnavianngillalli. Ullut tamaviisa programmimi susassaqarpasippugut. Angalaaqattaassuugut Aarhus eqqaanilu Aarhusimilu pisussanik ulikkaarpaluppoq. Nuutaqattaartussaavugut Aarhusimiiginnartussaannginnatta pilerinaqaaq, qilanaaqaagut. Qilaatersortussaavunga. Erinarsuinnarnavianngillalli. Tassa aamma qilaatersortartumik ilaasortaqaratta, qujanartumik taanna aamma allatulaaq ittumik alutornartumik aamma takutitsilaartartussaassuugut. Qaqortumiit Narsarsuarmut, Narsarsuarmiit Nuummut Kangerlussuarmullu aqqussua atussallugu aallalerput. Tassa qujanartumik Kommune Kujalleq uagut angalanissarput akilerpaa. Immikkoortitsinikuupput aningaasanik angalanissatsinnut atatillugu. Taanna Narsarsuarminngaanniit uterlugulu Danmarkimut akilertussaavaa. Uagut sinnera Qaqortuminngaanniit Narsarsuarmut uterlugulu akilertussaavarput. Erinarsukkannalaartanngilaq imaluunniit ajunngilaq? Nuannertaqigami erinarsorluni ajunngilaq. Ila ajunngilaq. Kalaallisoortussaagatta aamma neriussagukku kiappallaassanngitsoq. Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivini ilaasortat arnat tallimat angutillu sisamat erinarsoriarput. Tamakkuupput ullumikkut septembarip ulluisa 13-ianni takutissinnaasagut, aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.